teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. И все детки, ходите сюда вперед. Все, кто там спрятался, ходите сюда вперед все вместе. Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, на 4-й неділі звичайної. Вітаю всіх вас, дорогі дітки, вельми тішуся, що можу вас бачити. На жаль, що нечто вас так маловато сьогодні прийшло. Може, морозов забоялися. Але ми усього прочого будемо молитися і просити доброго Бога об ласках на новий тиждень, на тиждень вашої так само школи. Добрий Бог вам благословляв, давав вам потрібні ласки. Сьогоднішній Євангелій, дорогі брати і сестри, ми почуємо про 8 благословенств. Перекладаючи це слово, означає щастя, 8 щастя. Що для кожного з нас, напевно, своє щастя, але повинен кожен з нас розуміти, що щастя – це бути з Богом. Щастя – це справді, коли Бог в твоєму житті, коли ти виконуєш, це Його заповіді. Тому, дорогі брати і сестри, захочу вас порозважати сьогоднішню тематику щастя. Спочатку нашої святої мши проставимо доброму Богу наші інтенції і просьби, з якими сьогодні ми приходимо до Його. Я буду молитися подчас цієї найсвятішої ахвяри в інтенції подяки Пану Богу і Матці Божої за прожити 63 роки життя для Шикас Юзефи, просячи доброго Бога о потрібних ласках на дальніші роки життя.
Каб годна перажыць на свяцейшую ахверу, перапросім цяпер Пана Бога за нашы грахі. Спавядаюся всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкай, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, моліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
помолимся. Пане наш Боже, учеников мы всей душою Тебе прославляли и любили усіх людей щирим серцем. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Сафонії. Шукайте Пана, усе покорні землі, які виконуєте Його постанови. Шукайте справедливості, шукайте покори. Може, вам удасться сховатися у день гніву Пана. Я покину сярод тебе народ покорний і бідний, і вони будуть шукати притулку у імені Пана. Оцелелые из Израиля не будут чинить беззаконие, не будут говорить неправду, и не знойдется у их в устах язык подманливый, бо они будут пасвиться и отпочивать, и никто не сполохает их. Это Слово Божие. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринтянов. «Поглядите, браты, на покликанье ваше. Не шмат сирот вас мудрых поводле тела, не шмат моцных, не шмат высокородных. Але Бог выбрал неразумное свету, кабы осоромить мудрых, и слабое свету выбрал Бог, кабы осоромить моцных. И безродное свету, и погарджаное, и тое, чаго няма, выбрал Бог, каб знішчыць існае, каб ніякае цела не выхвалялася перад Богом. Праз Яго і вы існуеце ў Христе Езусе, які стаў для нас мудрасцю ад Бога і справядлівасцю, і пасвячэннем, і адкупленнем, каб было, як напісана: «Хто хваліцца, няхай хваліцца ў Панну». Гэта Слова Божае.
Пан с вами. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. У той час, убачыўшы натоўп, Езус падняўся на гару, а калі сеў, падышлі да яго вучні ягоныя, і, адкрыўшы вусны свае, ён вучыў іх, кажучы: «Шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны міласэрнасць пазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога убачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божыя названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць, і усяляк зласловіць несправядліва за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая ў нябёсах». Гэта слова Пана. Похвален Иисус Христос. Ну что, как ваши дела? Не замерзли? Сегодня очень холодно, да? Уже давно такого не было у нас. Вообще, морозики, а вы не испугались морозов. Пришли сегодня в костел, новые герои. Ну скажите, и как вы вообще добрались до костела? На машине, автобусе? А кто на санках приехал? Кто сегодня родителей на санках подвозил? Никто? А чего так? А родители на санках привезли или нет? Молчат, не хотят говорить. Хорошо, давайте сегодня обсудим сегодняшнее Евангелие. Как видим, оно очень богатое. И оно начинается с того, вот представьте, Иисус, да, заходит на гору, да, где очень красиво. Перед вами целый пейзаж того, как выглядит мир. Очень красиво, светит солнце, цветет трава. Да, и в этот момент, да, при всем этом красивом обзоре, да, Иисус сегодня говорит о такой важной вещи, как счастье. Что для вас может быть счастье? Кто может сказать? Что для вас счастье? iPhone 17 или 16? Семья. Семья. Что еще? Ты одна сегодня отвечаешь? Что еще? Для кого какое счастье есть? Кто может поделиться? Собака. О, собачка, тоже классно. А котик у кого есть котик? У меня есть котик. А у меня тоже есть котик. Ну, красавчики, молодцы. Вот видите, у каждого из нас есть какое-то свое такое счастье. Да. Но сегодня Иисус особенным образом хочет подчеркнуть, чем на самом деле является счастье. И это счастье Он поделяет на такие, можно сказать, пункты. И первый из них звучит так: «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное». Что значит нищие духом? Нищие духом — это не значит, что мы какие-то, да, бедные, выглядим как такие бедные люди, да, требуем какой-то помощи, финансовой какой-то помощи, да, чтобы нам там принесли покушать, потому что у нас ничего нету. Нищие духом означает, что мы должны всегда надеяться на Бога и всегда стараться приближаться к Нему, потому что Он возлюбил нас. То, что мы нищие духом, это означает, что наша душа, которая у каждого из нас есть душа. У каждого из нас есть душа,
да, вот. И каждая наша душа требует в таком, можно сказать, подпитке от Бога, да, что Бог питает нас для того, чтобы мы были по-настоящему счастливые. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Наверняка каждый из вас, наверное, переживает какие-то проблемы, какие-то моменты, когда, допустим, пошли в школу, подготовились к контрольной работе, да, бывает такое у вас? Бывают контрольные работы какие-то самостоятельные в школе, да, вот. И тут мы так подготовились, да, и тут бах, нам учительница двойку ставит, ну, и как думаете, справедливо это, несправедливо? Вот. И, конечно, для нас это такое, ну, можно сказать, горе, да, что учительница там поставила двойку. Нам еще приходится это родителям говорить, а они потом ай-яй-яй, да, говорят вам. Вот. И сегодня Иисус говорит, что блаженны плачущие, да, это те люди, которые, когда нам поставят двойку, да, мы начинаем впадать в такое горе, нам нужно, чтобы нас кто-то утешил, да. Иисус говорит о том, что Он может утешить, да, что мы можем отдать Ему все эти вот проблемы, которые у нас есть, когда у нас что-то не получается, когда в нашей жизни вот встречается такой вот момент, когда, ну, некому рассказать, некому нас утешить, да, и Бог говорит, что приходите ко мне, да, я вас утешу, что я помогу вам, что все зависит от меня. Ваша главная задача – это всегда обращаться ко мне. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Кто такие кроткие? Кроткие – это не слабые люди, да, нам кажется, что кроткие – это такие слабые, такие, можно сказать, ленивые, да, которые, ну, не хотят ничего делать, можно сказать, там, сидят на диване, там, смотрят телевизор, и больше им ничего не надо, да. А у вас есть телевизор? Да. 3 штуки прям. Ничего себе, 3 штуки телевизора. То со мной поделишься одним хотя бы, хорошо? Все, мы с тобой договоримся, потом после мши встретимся с тобой. Вот. И Иисус говорит, что кроткие – это не такие слабые люди. Слабость заключается в том, чтобы требовать от Бога тоже такой помощи. Чтобы в своей кротости, когда нам, ну, что-то не получается тоже, да, что мы ленимся, что нам тяжело, чтобы мы обращались всегда к Богу, да, обращались всегда за помощью, чтобы помогал нам в нашей слабости, когда нам что-то не хочется делать, когда мама что-то просит сделать или папа просит, да, и мы не хотим, нам тяжело, вот. И Бог дает эту помощь. Бог дает эту помощь всегда для того, чтобы все эти трудности переживать. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Наверняка каждый из нас стремится к тому, чтобы познавать какие-то правды. Да, возьмем, к примеру, нашу сестру, да, Виргинию, которая на катехезе нам рассказывает про какие-то правды веры, про Бога. Да. Мы приходим на уроки религии, на уроки катехезы, познаем о Боге, познаем о пророках, об ангелах, да. Открываем для себя что-то новое. И это что-то новое постоянно помогает нам преодолевать какие-то трудности в нашей такой духовной жизни, повседневной жизни. И Иисус говорит, что эти люди, да, эти люди будут счастливые, потому что они познают правду. А правда всегда находится в ком? В ком правда всегда находится? В Боге. Совершенно верно. Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут. Блаженны милостивые. Когда мы, к примеру, видим, как двое мальчиков, к примеру, да, возьмем, к примеру, двое мальчиков дерутся между собой, да, и мы такие проходим мимо, и у нас такая, знаете, можно сказать, появляется мысль, ага, что мне делать? Идти дальше или идти помочь им? Да, разнять, не вступить в драку, а помочь им, да? Вот. И Бог говорит, что блаженны милостивые, те, кто с милосердностью подойдет к вот этим мальчикам, поможет их разделить, да, примирить их, чтобы они не дрались между собой.
Вот. Иисус говорит, что такие люди будут счастливы в будущем, которые не проходят мимо, а которые идут на помощь тому, кто действительно в этой помощи нуждается. Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Чистое сердцем. У каждого из нас есть свое сердце, правда? Да. Наверняка вы знаете, как оно выглядит. Да. Это, можно сказать, мы не говорим сейчас не про тот орган, да, в нашем организме, который качает кровь, можно сказать, а это наши такие духовные сердца, куда через такие, можно сказать, артерии поступает Божья благодать, когда мы стараемся жить праведно, стараемся жить заповедями, стараемся молиться, ходить в костел. И вот это сердце, оно чистое. Тогда оно становится чистым. На нем не бывает никакого изъяна, никаких царапин. И вот это сердце, оно должно оставаться чистым у нас. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Кто такие миротворцы? Наверняка, может, у вас есть ассоциация, что это какие-то супергерои. Да? Знаете каких-то супергероев? Каких супергероев знаете? Ну, давай. Человек-паук. Знаю такого. Еще варианты есть. Капитан Америка. Капитан Америка. Какие еще супергерои есть? Ну. Железный человек. Железный человек, все правильно. Вот. Но Иисус сегодня говорит, знаете, я когда-то видел такую картинку, мемы, знаете, что такое мемы? Мем, такие вот картинки смешные, да? И вот как-то увидела в интернете такой мем, когда на одной картинке находятся вот все вот эти супергерои. Да, там Халк, там Железный человек, Человек-паук, там все, да. А посередине находится, знаете кто? Сам Господь Иисус. И когда я читал комментарии, там детки тоже писали, да, это тоже мой любимый супергерой. И вот желаю, чтобы для каждого из вас, да, действительно самым большим и лучшим супергероем был действительно Иисус. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Как нам порой трудно говорить правду, да? Бывают моменты, когда хочется ничего не говорить, чтобы меня никто не наругал, чтобы меня никто не тронул, да. Но Господь говорит сегодня, что именно такие люди, которые будут стараться говорить правду в своей жизни, они достигнут Небесного Царства. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. И вот наша задача вот для осуществления вот этого счастья, которое Господь нас учит. Оно, с одной стороны, кажется для нас, можно сказать, таким обременительным, таким, можно сказать, где-то тяжелым, да, но Иисус не хочет, чтобы это для вас было тяжелым. Потому что если у вас в жизни появляются какие-то тяжести, появляются какие-то трудности, мы должны сами отдавать это Богу, чтобы Он помогал нам достичь этого счастья через все вот эти вот блаженства, да, потому что блаженство — это по-другому счастье, чтобы мы этого счастья достигли, и достигли его где? В будущем. А именно где? Куда Господь нас призывает в будущем? В рай. Все верно, в рай. Так что будем всегда стремиться жить счастливо, да, жить этим счастьем, чтобы достигнуть Божьего Царства, достигнуть рая, о котором говорит нам Господь. Договорились? Хорошо. Аминь. Визнаємо нашу віру, віру єдиного Бога,
нашого Творцю, який за Отця і Сина походить, який разом з Отцом і Сином лежить поклонення і хвала, який проявляв власть пророку, віру один і святий католицький апостольський костел, визнає один Христ, отпущення грехов, чекає повишення умерлих і життя вічного в будучому світі. Подякуємо Богу за скероване до нас слово и с верой вознесем до Пана Бога супольной молитвы и просьбы. Молимся за святого Отца и бискупов, капьяне тешились неспынной подримкой и допомогой Духа Святого. Молимся за людей, яким доручна улада, каб яны адчувалі всю паўнату сваёй адказнасці перед Богом и людьми. Молимся за людей, якіх напаткалі жыццёвай цяжкасці, каб яны спадзяваліся на дапамогу Бога і атрымалі святло Духа Святого. Молимся за маладые сужэнства, каб яны атрымалі добрыя умовы для жыцця. Молимся за ўсе сем'і ў нашай краіне, каб заўсёды з радасцю яны прымалі новае патомства, якім адоравае іх Бог. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі выбіраць у сваім жыцці сапраўдныя каштоўнасці, на якія указвае нам Евангелие. Почуй нас, просим Тебе. Почуй нас, о Пане, Тебе возкликаем. Почуй нас, просим Тебе. Помолимся так само і тенці Святої Мши, і тенці подяки Пану Богу і Матці Божій за прожитые 63 годи життя от Шикас Юзефи, просячи доброго Бога на потребних ласк на дальші годи життя. Почуй нас, о Пане, Тебе возкликаем, почуй нас, просим Тебе. Тебе возкликаем, почуй нас, просим Тебе. Усемогутний Боже, Ти ведаєш наші потреби і чекаєш, коли ми будемо готові прийняти Твою допомогу. Учини, каб наше серце були годні прийняти Твою любов. Праз Христа, Пана нашого.
молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу от веры принял Бог, Отец Всемогутный. Пан Бог, прими от веры с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам, всему костюлу святому. Всемогутный, вечный Боже, прими ласкаво дары, яке мы сынов недоданностью складаем на Твоим алтаре, и перемени их в сакрамент нашего откупления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, пра сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а пра сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Ты святых святых, Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна, Госанна, на вышинях, Госанна, Госанна, на вышинях, благословенный Той приходит имя Пана, Госанна, Госанна, на вышинях, Госанна, Госанна, на вышинях, Госанна. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Ісус Христос уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякуючи, что учини нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по усім свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які баснули надій на воскрешення,
і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволимо бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і Єбраніком, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тобі, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоєго Ісуса Христа. Раз Христа с Христом и в Христе, Тобі, Божойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенной заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. За нас, который есть у небе, святый будь имя Твое. Просим Тебе, Пане, избав нас сего злога, дай ласково супокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху, и захованы всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и присте збавца нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пане, не єзма ти, каб ти вошел до мене, але скажи тільки слово, і будь оздоровлена душа моя.
Молимся. Умацаваныя сакраментам наших откупления просим Тебе, Пане, каб гэты дар, які даеш жыццё вечнае, умацаваў нас у сапраўднай веры праз Христа Пана нашага. Пане Jesу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзефа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў. Прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак о 18 гадзіне каралевы мучанікаў, а ўторак святой сям'і, у сераду Маці Божай Успамогі, у чацвер Маці Божай Фацімскай, у пятніцу Маці Божай Добрай Рады, у суботу Маці Божай Нястомнай Дапамогі, а ў нядзелю о 18 гадзіне беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Інтэнцыя жывога ружанца на месяц люты. Будзем маліцца аб дары жывой веры, сведчанні бацькоўскай адказнасці за выхаванне сваіх дзяцей для мужчыны і татаў гродзенскай дыяцэзіі, каб адказна прымалі на сябе ўсе абавязкі, якія звязаны з пакліканнем добрага мужчыны і бацькі. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла адзначаем 2 лютага панядзелак свята ахвяравання Пана, традыцыйнае свята Маці Божай Грамнічнай. Успамінаецца дзень, калі прынеслі Езуса ў святыню, каб выканаць прадпісанне старога запавету. Гэта свята спаткання Хрыста са сваім народам. Гэтым святам аканчваюцца ўрачыстасці, звязаныя з аб'яўленнем свету ўцелаўлёнага слова. Святыя імшы адбудуцца ў нашай касцёле ў 9, 11, 13 і 18:30. А гадзіне 16 святой імшы не будзе. Згодна са старадаўняй традыцыяй у святах ахвяравання Пана благаслаўляюцца свечкі, так званыя грамніцы, якія запальваюцца падчас буры грому з малітвай аб апецы і абароне. Грамніцы захоўваем у нашых дамах як знак асаблівай апекі Маці Божай над намі. Благаслаўленне свечак адбудзецца падчас кожнай святой імшы. Свята ахвяравання Пана таксама адзначаецца, у гэты дзень адзначае касцёл Сусветны дзень кансакраваных асобаў. Памятаем у сваіх малітвах пра сясцёр законных, таксама пра тых, якія працуюць у нашай парафіі. І ў гэты дзень ахвяраванні, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прадназначаны на манаскія кляўзуровыя кляштары. 3 лютага аўторак успамін святога Блажэя, біскупа і мучаніка. Святы Блажэй быў біскупам у Садэсце ў Арменіі, ушаноўваецца як апякун у хвароба горла. У дзень святога Блажэя молімся і просім Бога аб здаровым горле і Божым выкарыстанні дару голасу. Падчас кожнай імшы адбудзецца свячэнне свечак і благаслаўлення горла. Святыя імшы у 8, 9 і ў 18:30. 5 лютага у чацвер успамінаем святую Агату, панну і мучаніцу. Ва ўспамін святой Агаты у нашай парафіі святыя імшы будуць адпраўляцца ў 8, 9 і ў 18:30. Хрысціянская традыцыя перадала нам веру ў тое, што гэтая святая з'яўляецца асаблівай заступніцай перад Богам у небяспецы пажару. Таму падчас літургіі будуць благаслаўляцца хлеб і вада, каб яны сталі дапамогай у захаванні нас ад розных небяспекаў, у прыватнасці ад бедстваў пажару. Гэта таксама першы чацвер месяца. Молімся аб шматлікіх святых пакліканнях да святарскага, манаскага і місійнага жыцця. Святая гадзіна і малітва ў гэтай інтэнцыі ў нашым касцёле ў 17:30. 6 лютага ўспамінаем святога Паўла Мікі, паплечнікаў, мучанікаў. Гэта таксама першая пятніца месяца. Молімся да Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. 7 лютага першая субота месяца, падчас якой ушаноўваем беззаганнае сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі, набажэнства да Маці Божай о 9 гадзіне пасля супольнага ружанца. Шчыра дзякуем за магчымасць наведваць вашыя дамы і памяшканні, за сведчанне веры, вашу адкрытасць, а на гэтым тыдні
адведаем наших парафіян з наступных вуліц. У аўторак 3 лютага ад 16 гадзіны наведаем вернікаў з вуліцы Лупава, 10, корпус 1, Лупава, 10, корпус 3, вуліца Сечанова, першы і другі переулак Сечанова, вуліца Ползунова і вуліца Пушкіна. У сераду вуліца Астроўскага, Шубіна, Маяковскага, Інтэрнацыянальная, а ў чацвер вуліца Герасімова і вуліца Генерала Бяды. У пятніцу вуліца Баумана, першы переулак Баумана, вуліца Наказных, першая Маскоўская, вуліца Чарнышэўскага, вуліца Транспартная. А ў суботу ад 12 гадзіне адведаем тых парафіян, якія запісаліся індывідуальна. Святар пазвоніць і дамовіцца на якую гадзіну. З раскладам каляды можна пазнаёміцца на дошцы аб'яваў, выходзячы з касцёла. У закрысты таксама можна набыць грамнічныя свечкі. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. Пасля благаславенства будзе працяг адарацыі Найсвяцейшага сакраменту з рацыі першай нядзелі месяца. А на гэты тыдзень працы і абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите с